Kardom Nilimonjerong Pipi Pinibirta Arjuponikta West Karbi Anglong Jingthong MSC ke parlo rong ner kep ke parlo arada tum thor pak pen to warnang silam bipon pe pulute vote pi thek thepu ke hang kataram ase angtong kachi pipon Lason sining kaning kora pho artaan nangkelelu la ana phita Jingthong MSC Prodip rongpi Jingthong arlo ka ching thora mowason kipi ke pajer la khadeta unlang anparta MSC ang hoi kelik nangle po dok pulote rongasor rongarada phan lamdok lamthu tangka mahapen along vote kerek amaya long pipon po Election tangdete kisung ke boy antami nangklem pipopu lamchake chipite kang verlo bonda piniar nianta rongner kep arada tum vote hat lang so hamren silong nili kedo kedamatowar mesen nang silam pipon pelang nilitum rongner kep pangrum pet pen rathor pak pen nilitum chesong nang koklo kedo kedam kachelenga towar det kalisi mesen pen ki junalang rihingame toklang kacharlia hem kiso kachelang ji hem kavesi tami Karbi Anglong Autonomous Council atum nang theklong de nang che charche det ing thong beba along peace and development amai kepa do along Karbi Anglong atok anota kaching thoramu pi olu pu amen pen ki nilitum ching thong arada tum kroi thek the pusi rongner kep rong arada tum pherang ke angno che than pon competency angkang matela sarlo itu macam kimi PS rongner kep kachileng atubar royang phong tu mintreng sot adak atubar kalbar ka heno longkan lone umdhunwan la pena bangke rongte langsung tu la pena bangke mtalikot tri langsung impi phur la pena bangke lang tara pho la long pho kalbar barla chola kang lit kang kher lang thi lang pleng hote kalone litum katura kadure ilitum kidukela garat arong tin sitame ilitum afan ikirat thekhe kidam tang ning kan suri hini 2000 peno 2001 2021 asang bong ilitum Jingthong MSC akai produk rong pi tame ilitum kanone kachu bortodun ilitum bot kipidun ilitum kachu pahadun non pus tame ilitum han na kirat thekhe penajok ilitum rongner ke barat ilitum pinian ning du sipinang kau la sinon ke bangi a election along bangke ilitum aphan election aphan irap kirap kitu ave pulotang te ilitum but jok thekhirat ji haglo rasitu non ke bangi election along bangke election aphan la bangso ka chilenga tubar irap thekbek nai khushi nilihin pen tunengri tubar rong ini belum Nilip sanglang ke hat alang kung along ingdeng ingkora sirkep Karbi risonim sorong aje suri hini rain ko resia ningkan pachun pon pamepen ningkarong pen anisan kecho labang solong penang anman kedo ke theke dingatum chetong donsi mai sitame padopon Nilip Jonal Festival mepu Suresh Tisopen chariponsi Nilip local MSC Povitro rong pisitame chetong dun Maya long Povitro rong pipen kaningje pona tengke kewang jilang along An sose jutang ke pangcho pon thujia phan lapen nilip ahawar ZKYF amaya phan ke thir thepjia phan adimaklong jongponsi longle bigha pharohini an chepathik ponlu labang swamaya long VDC chairman Proben Tokbi KCS Central Committee IC Sunil Tokbi Public City IC Hingchong Tiso ex-EM Singnot Kro Northeastern Range ACF Pronab Teron ex-President KSA Bijoy Be KSA CEC Barnabas Killing Nilip Lems Secretary Nilip Singnar Koilamati Lems Mohan Singh Teron atum chetong dun pen misen pen bang somai pachun pon ingdeng ingkora sirkep zonal festival labang so zonal festival mesen ben pachun pondet pen pini labang so zonal committee reception committee lapen reception sub committee hai kipri lapen ninga rong pen la ke claim ke dam ka dowi committee tumpen anesan chorapet labang so program
kibipon labang so program mesen pen itum pini labang so kedam tang ingdeng kora sirkep labang so zonal festival puthak itum mesen pen itum pacun ponlong apon ninga rong pen pini subcommittee do anda chingrum lo lasi pini lake itum mesen pen itum kedam tang kora sirkep zonal committee ke pacun pondet pen non kebang jilang arni anse tame mesen pen thot anso se jutang kepang coye pan kepang tangje pan si pini isi hini kecing wai pon da dolo lasi ilitum kecing hon zonal committee presiden Suresh Tisu akehai alang lipen labang samai Japon lo lasi isi ningarong alam ke layo kedam tang inquira sirkep labang so zonal festival abot kacing hon nai CM sir tulam ronga alang li non kebang jilang zonal festival aphan ke council ben setame budget isi deng pon dolo deng pon bu salang li lamchak nang pilo la pen non kebang je zonal festival pen abang ke zonal tin along ta lak nini atangka zonal festival ke paman pon je phan council pen setame isi budget deng pon po la pen initum kaching hon zonal festival zonal committee president ke hai Suresh Tisu alang le kachi piduk pen nilip zonal committee isi permanent asai hem donangji pusi la pen mithang along le donai pusi kachi piduk pen non chiri pharohini along le non allotment ke claim ye phansi process bom lo la pen Fort Nels Cup Under 13 Football League kapathu angdung kitipon Matijong ni Paitrok siar ni Dengpi Langso Youth Club ahin pen pater piponsi Rongmongwe High School pathua klamalong Fort Nels Cup Under 13 Football League angdung kiti pathupon Bangso Fort Nels Cup Under 13 Football League lake inut aning keme pik lapen Karbi Akhai au somaraphan ansose kengkam kachejor thekji lapen ke paprang don thekji aphan pu matha ponsi Principal ST Thomas High School HDP FR Nelson Teron alangli hin pensi sponsor ponlu alangli phan kado kawe rongmongwe ahawar arado an ningkang sampen akero piponlu Bangso Fort Nels Cup Under 13 Football League angdong kiti pathu ponalong Silim Ingti FC Vises Rongagora FC atum natnat atimta ke pathu thek serajok golchipiun edeta jok Tribecar C turpon nang koklo Bangsolong Silim Ingti FC 02 01 Rongagora FC pathu ponsi Silim Ingti FC atum chepa hai ponpen nong e chepalong ponlo Bangso angdong kiti ke pathu ponalong Alohia manpen FR Nelson Teron Principal ST Thomas High School HDP Biren Teron James Kramsa Advisor DLYC Jiten Bay Advisor DLYC Sonjoy Toby Founder DLYC President Pendanglok Ongdong Alohiman Pen Chetongdun Lapen Bangso kapathualong kelang charidon mati referee lake Sir Arun Tok Bisi Kecheng Pen ke Jodan Mesen Pen Pachun Ponlo